trop drôlé, il allait à la pêche. En effet. Alors là, on tape. Alors là, Jules, on tape, ça veut dire que... On tape 2 mètres. Même pas tape de 10. Merci. Ok, moi je dirais... ta mère la grosse pute, sur ta mère la grosse pute. Bastien, t'es pas chaud! J'attends pas votre tribune! Sérieux? Allez, le coup d'envoi qui va être donné par Mathis dans l'instant. Alicia! Putain, Alicia, tu casses les couilles. Recule un peu, Arthur. Recule. Sinon, tu l'auras jamais. Allez! Oh, du respect, s'il vous plaît. Bastien est trop fort, Bastien est trop fort. Bastien est trop fort.
que j'avais mangé, j'ai mangé un brave kebab. Brave. Fabiucci, là, tu vois, à côté, comment ça s'appelle? Nos pizza? Non, ouais, peut-être. Oui, en fait, je t'avais dit au retour. Ça va? Salut! J'en ai deux de sur des lumières. C'est lui. En bas, en bas. Là, c'est le cinquième et tu le sais pas.
Non mais oui, mais... C'est qui a pris ce méchant carreau là? C'est tout frérot, mais tu passes une image, je pète mon crâne. Et ce sont les juniors de Carpentras qui ouvrent le score par l'intermédiaire du numéro 13, Wassim Moli. Le score est donc de 4-0 pour les juniors de Carpentras. Oh, j'ai jamais vu ça. Jamais vu ça. Oh frère, t'as vu? Alors, finition. Steph, il a un live le match. Voilà, sur ma chaîne. Sur ta bonnerie. Sur ta bonnerie. Ah ouais. Alors? On t'a vu arriver au stade, un courage, t'es morte de rire. Elle doit perdre le coup d'un mois. Même pas, c'est pas ça. Mes parents, ils devaient passer. Ta gueule. Mes parents, ils devaient passer là, donc je vais passer avec eux parce que sinon, ils allaient pas payer. Ça fera Alicia, elle tombe son gant là-bas. Et donc, je me rends compte que c'était le gant Alicia, donc je commence à courir pour aller sur son gant. On l'a ensemble. On l'a ensemble vu que. Il est bon. Et le numéro 7, Maxime Rostand, ajoute 2 points, ce qui porte le score à 6-0 en faveur des juniors de Carpentras. Il n'arrive pas à finir ses phrases. Ton frère il a pris quand? Il s'est envolé dans les classes. T'as des images, j'ai déjà vu des. C'est la seule, elle a pas compris que c'est le bout d'un. Elle a la même couleur? Elle a pas la même. Elle a même avec des motifs. Moi j'ai vu le rose, je me suis dit vas-y je prends le rose. C'est stylé gros. Mais comme vous, normalement c'est un peu même. T'as pas compris. Non, vous voulez dire. Comment t'as fait quoi tu? Ton bracelet que t'as avec. Ça, je vais faire plus le même arrière dans ma team, mais elle a perdu. Tu as perdu? Si, elle a perdu. Si, elle a perdu. Mais non, c'est parce que moi, avec le scrap et tout. Mais il est bleu, pardon. Mais mets ton homme. Ça va ton pied? Oui, moi il va bien. Oh, moi j'ai le pied en brique. Putain, gros.
C'est quoi? Des merboles. Non mais écoutez. C'est comme ça qu'il a fait marquage, gros. Chapeau, gros. Il a une énorme queue, gros, mais je comprends pas, gros. Arrête. C'est sûr. Vous avez dit comme ça. T'as pas ou quoi? Vous parlez comme là-bas. Bon, il va bien. Oui, il va bien. Et vous êtes 600. Oh, Attends, je vais te raconter. Voilà, et donc, je suis dit, ouais, moi, lundi, je fais on renverse, je fais. Et je me dis, mais le reste, c'est qu'il a à Carcar, il y a plus de 13. Moi, ça m'a dit, tu vois, mais comme ça, je reviens en panique. Est-ce que c'est ça? T'es sérieuse, toi? T'es sérieuse, toi? On te vient d'eau. On te vient d'eau. Chez moi. Ouais. En cours, là, je vais y aller. Non mais demain on se réveille. En fait, ta mère, c'est une babysitter. Ça va? Eh, Victor, arrête de parler sur moi, je vais me poser. Arrête, je vais C'est juste que tu l'as pas parce que c'est un peu ta gueule. Et tu y vas, toi? Qui y va? Mais vous êtes plus sûr de rentrer? Il faut des papiers en vrai. Ah ouais? C'est sûr? C'était pour la soirée. Non, justement, ils disent à partir de maintenant les grands événements. Et genre en bas dans les commentaires, je crois. Je sais qu'il y a des restaurants à lui. Je sais pas. Faut avoir la vraie carte d'identité. Non, mais après, mec, ça m'étonnerait qu'ils refusent. Comment ça marche pas? Tu vois quoi? Oh, tu les vois comment ils sont? Regarde. On est parti à salon. T'as vu comment il est bon, Ross? T'as vu la fin de regard qu'il a mis? Fin de regard devant, il a donné le bac. Ryan, il joue seconde à gauche. Ouais, second marqueur. Allez, côté Limoux, la sortie de Bastien Favaron et l'entrée de Hugo Cabane. Et c'est Lucas Morassi qui sort à l'instant.
Montez là, montez là. On en parle que Vidal il est sur le banc. Ça bien. Non mais c'est bon, ouais, on voit tout ce que j'ai commandé. Écoute, t'as fait. Je te l'ai dit en plus. T'arrives. Ah ouais. Abusé, comment ça blague? Abusé. 20 minutes plein d'espace. Regarde le mec qui s'échauffe, il fait pas rire. Il ne fait pas rire. On dirait pas Adrien Catala? Non, non, plus grand quand même. Ça rigole. Ta mère, tu m'as empêché de dormir. Ah ouais, ouais. Non. Frérot, je suis en train de dormir, tu m'appelles. Ta gueule, moi je dormais. Tu m'as saoulé. Bah ouais, tu m'as saoulé. Ouais, je viens.
il bouille, hein. T'en veux? Ah, c'est toi! Non mais écoute, je te parle. Ah, Non mais les gars. finissez les chiens! Mais je passe. Jouez un dossier que je dis! Finissez les chiens! Là, tu peux pas bouger, toi. La meuf, voilà, de toi, cause de toi. Je t'ai dit, t'as fait aller. Mais les gens, Mais qu'est-ce que quoi? Mais pourquoi elle joue même pas? Pourquoi elle dit, ouais, c'est à cause de toi, tout le détail? bah oui, c'est allé. Mais vas-y! Tu m'aurais laissé tout ça? Ouais, tu m'aurais laissé. Et c'est l'essai pour Carpentras, inscrit par le numéro 2, Arthur Buczewski. Les juniors de Carpentras mènent désormais 10-0. Le mec qui est moitié. Mais il y en a qui l'ont. Frérot, passe ta vie sur ton simulateur. Ouais, le simulateur est nul. Moi, j'ai que 2 heures au lieu de 3. Il a même pas de baisse. Il a pas de baisse. Je m'en bats les couilles du BSR, je suis à 12. Ah ouais, elle aura le code avant moi. Je vais à TLS. Ouais, Laurent. Arrête le coup. Arrêtez-le. Arrêtez-le. Oh, mais c'est bon, c'est bizarre parce qu'il m'a ajouté et tous ses potes m'ont ajouté. Demande à Mathieu. Et qu'est-ce que tu veux que j'en fasse? Ah, mais je suis marié. Qu'est-ce que j'en fasse? Que j'y fasse. Là, je te corrige. Non, c'est pas ton problème, ça peut devenir le tien, une story. Il a mis ou pas? Ah, il me dit. Oui, il a mis moi. Ah ouais, mais il me dit. C'est moi ça. Allez, le score reste de 10-0, toujours en faveur des juniors de Carpentras. T'es sûr? Ok. Alors, rectification, la transformation est bien passée. Le score est donc de 12-0. Oh là là. Il a posé. Wesh. C'est le mec là qui est venu là qui est sur la vie, c'est pour aller comme des petits. Réfléchis.
On a un coup de patin. Vraiment, il est con. Là, nous avons un joueur de Carpentras qui vient de sortir sur carton jaune. Calme-toi. Mais quoi? Non, non, tu vas pas non mais ah, tu sais quoi? T'es moins, t'es vrai. Tu sais quoi? Moi ce soir, tu me vois pas tous les jours. Très bien pour moi. Très bien. Dans ton film là. On dirait non? Et Paolo dans la staff côté du Mixin et cope d'un carton jaune. Le problème c'est que ça prend pas mec qui rigole pas. C'est ça le truc. C'est que je fais le camp de championnat challenge. Tu sais qu'on avait fait un tournoi contre 3 équipes. Il y avait Carpentras. Je me rappelle qu'on avait fait. Officiel. Donc là, oui, ça m'étonne. Ça. Ouais, ouais, Laura, calme-toi. Tranquille. Tu me défends. Elle me défend au bar.
Elle fait ça au moins. Ça. Oui, on varie. On varie ou pas? Ah, c'est un coup quoi qui? D'abord à toi et après. Non, non, non. Le premier à toi, le deuxième à toi. Ah, Je t'ai pas vu. J'allais faire attention, mais t'as engagé 15 jours alors. C'est tout bon. Ah, fallait pas. Ouais, beauté. Oh, j'ai que des lettres de beauté. Non. C'est meilleur? Ouais. Franchement. Mais oh, my vie là. Tout se chie dessus là. Ouais. Ouais, ça rien. Je la vends, par contre, je la vends. Quoi, tu veux pas la prendre elle aussi hein? Oh, le téléphone, mais pas énorme. C'est pour les traumatismes. Obligé de réagir. Quel jeu? Il n'y a pas de... C'est connu aussi. Les deux côtés. Allez, Bastien! Côté Limousin, la sortie de Katenko, remplacé par le numéro 8, Bastien Favaron. Ça serait amusé qu'ils prennent déjà un ballon. Ah, mais ce gars, c'est du poids, je suis sûr qu'il est fou. Il a un bon coup maintenant. Ça arrête.
c'est un chat, c'est vrai. Ah, il est beau, le petit bonhomme. On est dans les tours des cales. Laura. Même avant ça. Bastien frère, c'est toujours pas il est allé. Ah c'était trop bien joué. Pourquoi il met un crochet, il en a pas? Ah je sais, c'est pas. Mais oui, alors là il s'est craqué tous les autres. Bien Gauthier! Et c'est la pause donc ici au stade de l'Aiguille. Les juniors de Carpentras mènent 12 à 2 puisque